Wel, bore da, mae'n hyfryd cael croesawu chi i'r gwasanaeth bore yma. Mae yna groeso mawr i chi ble bynnag ydych chi. Da ni unwaith eto yn addoli ar wasgar, ond da ni'n plygu o flaen yr un Duw. A dwi eisiau darllen rhai adnodau o Salm 103 i chi bore yma. Fy enaid bendithia'r arglwydd, y cwbl ohonai bendithiau enw sanctaidd. Fy enaid bendithia'r arglwydd, paid anghofio'r holl bethau caredig a wnaeth. Ac ymlaen i adnod 13. Fel mae tad yn caru ei blant, mae'r arglwydd yn caru rhai sy'n ei barchu. Ydy, mae e'n gwybod am ein defnydd ni. Mae'n cofio mai dim ond pridd ydyn ni. Mae bywyd dynol fel glaswellt. Mae fel blodyn gwyllt yn tyfu dros dro. Pan mae'r gwynt yn dod heibio, mae wedi mynd. Lle roedd gynt, does dim sôn amdano. Ond mae cariad yr arglwydd at y rhai sy'n ei barchu yn para am byth bythoedd. Mae e'n cadw ei air i genedlaethau o blant, sef y rhai sy'n ffyddlon i'w ymrwymiod, ac sy'n gofalu gwneud beth mae e'n ddweud. Mae'r arglwydd wedi sefydlu ei orsedd yn y nefoedd, ac mae'n teyrnasu yn frenin dros bopeth. Felly, gai'ch gwahodd chi bore yma i fendithio'r arglwydd, gai'ch gwahodd chi i ddod o flaen Duw, prynau ydych chi di arfer wneud na neu wneud yna am y tro cyntaf. Dewch o flaen Duw, bendithiwch ei enw, achos mae e'n frenin dros bopeth. Fel arfer, yng Nghaersalem ar Fwrdd y Sul, mae ganddo ni fand yn arwain y canu. Yn amlwg, does dim modd i ni ddod â cerddorion at ei gilydd ar hyn o bryd, ond mae na rannau wedi i recordio o flaen llaw a dod â nhw at ei gilydd wedyn. Felly, dyn ni wedi cael Thora sydd arfer canu'r ffidil mor hyfryd yn y band ar Fwrdd y Sul yn rhan o recordiad yr Addoliad bore yma. Felly, mae hynna'n hyfryd. Ac fe glywch chi offrynnau eraill hefyd a backing track yw hwnna, does dim dy fi drums ac ati yn cuddio yn y cwbwrdd fan hyn yn y gegin. Felly gai'ch gwahodd chi nawr jyst i godi gyda ni i ganu ble bynnag ydych chi yn eich cegin, yn eich lolfa, yn eich stafell wely hyd yn oed. Ymunwch gyda ni i addoli'r Duw byw.
Gobeithiwch bod chi wedi cael bendith yn addoli gyda ni bore yma. Dwi am weddio cyn arwen i mlaen. Beth fi'n dweud, cyn cario ymlaen dar gwasanaeth. Gobeithiwch bod chi wedi cael bendith wrth addoli gyda ni bore yma. A dwi am weddio cyn i ni gario ymlaen a gweddill y gwasanaeth. O dad, brenin y brenhinoedd. I ni'n troi at y ti bore yma a diolch am yr holl fendithion i ti'n rhoi i ni. Dyn ni'n bendithio dy enw di ar y cyd a Cristnogion ar draws y byd. A dyn ni'n cofio am bobl ar draws y byd bore yma sy'n deddoli di mewn gwahanol amgylchiadau, gwahanol sefyllfaoedd. A dyn ni'n codi'n gilydd o dy flaen di ac yn codi mawl o'r newydd o'n calonna ni i ti bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, helo ffrindiau. Dydd Sul yma i ni wneud casgliad arbennig i waith y BMS. A fi'n falch o ddweud bod ffrind i fi, Mark Owen o Risga, yr holl ffordd yn De Cymru yn ymuno gyda ni. Felly, Mark, beth yw dy cysylltiad di gyda y BMS? Diolch i ti, Rhys. Mae'n neis i bod gyda ti bore yma. Fi yw'r cadeirydd, y Board of Trustees. Ac dwi wedi bod yn gwneud ni ys mis Medi diwetha, so 2019. Ani, briliant. Wel, diolch am ymuno gyda ni a rhoi amser i ni. Yng nghanol yr amser yma, lle mae pawb obviously yn meddwl am i teuluo i dre, o'n i fel eglwys yn meddwl bod e dal yn bwysig bod ni yn cario ymlaen i drio cefnogi BMS a gwahanol elusennau eraill, ac i ni gael y persbectif rhyngwladol o hyd yn oed trwy yr amser yma ni'n byw ynddo. Ti eisiau rhannu rhywfaint ynglyn â sefyllfa BMS ar hyn o bryd yng nghanol hyn? Wel, mae lot o waith i wneud gyda BMS achos i wedi wir na beth oedd y problem pan dath yr coronavirus. Oedd lot o bobl da ni dros y byd i gyd ac o'n i'n meddwl, wel, oedd ddim well tynnu pobl nôl i y UK, le gadael nhw le maen nhw. So mae rai pobl wedi dod nôl. Ond mae'n logistical nightmare, mae rai pobl wedi dod nôl, oedd rai pobl eisiau aros le o'n nhw. A wedyn, pethau fel ni yn digwydd, ac mae'r gwaith gorfod tynnu ymlaen. You've got to continue doing what you're doing. OK, diolch. A ni'n gwerthfawrogi bod BMS yn cario ymlaen i fod yn dwylo a llais Iesu mewn gwledydd eraill trwy'r argyfwng yma. So mae'r casgliad BMS i ni'n wneud ar hyn o bryd yn mynd specifically i Apêl Timothy Richards, Undebydyddwyr Cymru. So ti eisiau sôn rhywfaint ynglyn â be mae'r Apêl yna amdano a'r gwaith BMS bydd hwn yn cael ei defnyddio i cefnogi? Wel, mae'r Timothy Richards Apêl, rhywbeth mae BMS yn wneud gyda'r Undebydyddwyr Cymru. Ac na beth ni eisiau wneud yw rhoi arian i cael gweld plant mynd nôl i ysgol among Syrian refugee children in Lebanon. A na beth ni'n trio wneud yw rhannu arian i cael talu am y plant ma'n gallu nhw'n mynd nôl i ysgol. Ni'n falch fel BMS World Mission, a ni'n gallu helpu plant i mynd i ysgol. Ac i wedi wir, particularly girls, na beth dwi'n modd i'n gweud, achos in a lot of countries, women are second-rate citizens, and the importance of being able to educate is very, very important. And so the hope that we have for the future is to be able to educate these young women as well. And that's going to be a big thing. Maen nhw wedi bod trwyddo pethau gallu ni ddim, we've got no imagination of what they've been through. But being able to go to school, being able to have friends around them, chwarae gyda plant arall a dysgu sut I darllen a pethau fel ni, mae'n bwysig iawn. I ni gyd yn gwybod ni, ond mae'n bwysig nawr bod ni'n gallu rhoi arian fel undeb, fel capel, I helpu plant yma I gyd I wneud y gwaith hyn. Gret, diolch Mark. Wel, cyn bod ni'n gorffen, ga I weddio yn fyr dros BMS
A fysa ti yn gweddïo'n fyr dros teulu Cersalem yma'n Cynarfon. Falch i wneud ni, diolch i ti. Mewn i weddio. Wel, o Dduw Dad, i ni'n diolch bod ni fel eglwys leol yn rhan o eglwys byd-eang. A da ni'n diolch mai gwaith y BMS yw un rhan o'r ffordd da ni'n gallu plygio mewn i dy waith di dros y byd. O Dduw Dad, i ni'n gofyn ti fendithio Marc yn ei waith yn arwain fel chair o trustees BMS. Yn arbennig, da ni'n cyflwyno gweithwyr BMS sydd dramor ar hyn o bryd a wedi torri ffwrdd o'i teuluoedd. Yn arbennig wrth bod nhw yn bod yn llais a dwylo Iesu gyda'r coronavirus yn cymlethu pethau hyd yn oed fwy. Felly o Dduw Dad, anfon yr ysbryd glân, anfon dy gariad di i fod yn gwaith BMS ar hyn o bryd. Ac i ni'n diolch bod ni yn cael partneri efo ti yn hynna. Amen. Diolch i ti, Dduw Dad, am yr eglwys yn Cersalem. Diolch am the evidences of your grace there, Lord. We praise you. We thank you that you are working your purposes out in each and every person. We bless you, Lord, for a long history of service and witness through that church over many, many years. But Lord, we praise you in particular for all that you're doing in this day and in this generation. And so, Lord, I want to thank you for not just the evidences of your grace there, but the evidences of the move of your Spirit amongst the people. And I want to pray, God, in the name of Jesus, that you might continue to draw the people of that area to yourself through the witness of Cersalem. That, Father God, that church may be a light, and it may be salt, and that it may honor you in its programs, its initiatives, and its ministries. And so I pray for every person that is part of that church. Oh, bless them, Father. Bless them mightily. They may know the power of your Holy Spirit working in them and through them to your glory. That your church may be built up and that you might be honored and glorified. And you gofyn hyn yn yr enw'r Arglwydd, Iesu Grist. Amen. Amen. Mae'n dda cael cyfle i rannu am waith y Banc Bwyd yn yr Oedfa ac i gynnig rhai awgrymiadau am ffyrdd y gall pobl helpu a gweddio dros y gwaith. Y neges cyntaf yw ein bod yn dal yma yn trio gwasanaethu bod y ffordd da ni'n gweithio wedi gorfod newid. Y newid cyntaf oedd y galw. Yn ystod mis cyntaf yr argyfwng, fe welson ni gynnydd o 80% ar yr un mis y flwyddyn diwetha, a roedd hynny ar ben cynnydd o tua 60% ar y flwyddyn cyn hynny. Da ni wedi gweld newid hefyd yn y math o alw, gyda lot fawr o bobl yn gorfod dod atom am y tro cyntaf, gyda llawer o bobl yn colli gwaith neu yn gorfod lleihau eu horiau yn ystod yr argyfwng. Mae ein lefelau stoc wedi lleihau dipyn. Roedd yr hyn a aeth allan ym mis Mawrth yn ddwywaith beth aeth i fewn. Roedd hynny oherwydd y cynnydd yn y galw, ond hefyd achos bod llawer o'r mannau lle byddai pobl yn arfer rhoi bwyd i ni, capeli ac yn y blaen, wedi cau, a'r cyfyngiadau yn y siopa o ran beth mae pobl wedi bod yn medru prynu. Chwarae teg, mae lot o bobl sydd wedi arfer cyfrannu bwyd bellach yn anfon arian, a da ni yn y broses o archebu stoc mor rhad a phosib gyda'r arian hynny rwan. O ran cefnogi, mae unrhyw roddion yn fwyd neu'n arian yn ddefnyddiol a diolch i bawb sy'n gwneud hynny. O ran gweddio, mae angen diolch yn y lle cyntaf ein bod wedi gallu newid ein trefniadau i fod yn ddiogel mwyn parhau wasanaethu. Diolch hefyd am y gwirfoddolwyr newydd sydd wedi dod i helpu yn lle'r gwirfoddolwyr sydd wedi gorfod hunan ynysu. Diolch yn ola am y ffaith ein bod wedi gallu gweithredu hyd yn hyn drwy'r argyfwng heb bod unrhyw un o'n gwirfoddolwyr na'n cwsmeriaid yn mynd yn sâl.
newch chi barhau yn cefnogi a gweddïo drosom. Y bydd pobl yn gweld cariad Iesu drwy'r hyn da ni'n ei wneud, a bydd pawb yn cael eu cadw'n ddiogel, ac y bydd ein arweinyddion yn gwneud penderfyniadau doeth fydd yn lleihau gymaint a phosib ar yr angen i ddod atom. Ddim yn credu mewn Duw, wedi rhoi'r gorau ar yr eglwys yn y gorffennol, yn credu ond eisiau gwybod mwy am y ffydd, neu jyst a diddordeb. Mae'r cwrs alffa i bawb, mae'r cwrs alffa i ti. Mae'n gyfle i edrych ar gwestiynau mawr bywyd. Mae Caer Salem Caernarfon yn bwriadu cynnal y cwrs alffa ar-lein yn y Gymraeg yn ystod yr wythnosau nesaf. Bydd y sesiynau yn rhyw awr a chwarter, fydd yn cynnwys gair o groeso, gwylio ffilm hanner awr, a'r ffilm fydd yr unig ran Saesneg, ac yna trafodaeth yn y Gymraeg am hanner awr i orffen. Dim os lle i chi'n byw, allwch chi ymuno gyda ni dros Zoom, ac yna ar ddiwedd y cwrs, newn ni roi chi mewn cyswllt gyda eglwys sydd yn lleol i chi. Byddwn ni'n dewis diwrnod ag amser sy'n fwyaf cyfleus i'r rhan fwyaf o bobl bydd wedi cofrestru diddordeb. Felly beth amdani? Ewch draw i cersalem.com/alpha i gofrestru eich diddordeb heddiw. A cofiwch wneud hynny cyn Mai y 15fed. Croeso i chi ymuno gyda ni i edrych ar rai y gwestiynau mawr bywyd. Dwi ddim yn gwybod beth oeddech chi eisiau bod ar ôl i chi dyfu lan. Ymhell cyn i fi ddychmygu y bydden ni yn mynd yn weinidog oedd gen i freuddwydion gwahanol. O'n i eisiau bod yn gyflwynydd radio, o'n i eisiau bod yn rock star, a o'n i hyd yn oed eisiau bod yn gynhyrchydd teledu. A pwy feddyliau y byddwn ni'n cael byw allan fy mreuddwydion, a hynny fel gweinidog yng nghanol yr argyfwng yma. Mae'r cyfnod rhyfedd yma wedi gorfodi ni fel Cristnogion i gymryd stoc o beth sy'n wir yn hanfodol i'n ffydd a'n bywyd eglwysig ni. Mae rhai eglwysi wedi rhoi pwysigrwydd ar barhau i gynnal addoliad cyhoeddus ar Facebook Live a YouTube. Eraill wedi rhoi'r pwyslais ar gynnal teulu'r eglwys mewn grwpiau fwy preifat ar bethau fel Zoom. Mae eglwysi eraill, fel Caer Salem, wedi trio'n gorau i wneud rhywfaint o'r ddau. Fod yna le i ni arbrofi a bod angen i'r eglwys ym mhob oes ddarganfod i lais ei hun, mae yna un peth mae pobl Duw wedi bod yn dod nôl ato drosodd a throsodd i lawr drwy'r canrifoedd. Mae'n symbol sy'n croesi ffiniau traddodiad, yn croesi ffiniau diwylliannol a ieithyddol ac yn croesi ffiniau dosbarth. Mae'n draddodiad mae pob cyfnod yn hanes yr eglwys wedi ffeindio bywyd newydd ynddo. A dwi'n siarad am sacrament Swper yr Arglwydd neu'r Cymyn. Y traddodiad yma gafodd ei sefydlu gan Iesu ei hun i'w ddilynwyr ym mhob oes i ni gofio am ei fywyd, ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Nawr, dwi ddim yn gwybod beth yw eich sefyllfa chi heddiw. Dwi ddim yn gwybod os ych chi'n teimlo ddigon teilwng i gael ymuno mewn yn Swper yr Arglwydd gyda ni heddiw. Wel, a bod yn onest, o'n i'n gofyn y cwestiwn yna i fi fy hun heddiw. Dwi ddim di cael yr wythnos ore. Dwi ddim di bod y tad na'r gŵr y dylwn i fod. A dwi heb adael i heddwch Duw lywodraethu yn fy mywyd. Ond wedyn dyma fi'n cofio. Dyna'r holl bwynt. Na, dwi ddim yn deilwng ohono fi fy hun, a dyna pam dwi angen dod at y bwrdd. I atgoffa fi o'r un sydd yn deilwng, sef Iesu Grist ei hun. Flwyddyn yn ôl i wythnos yma, buodd farw'r awdur Cristnogol Rachel Held Evans. Bu hi'n farw'n sydyn ac yn ifanc, gan adael gŵr a plant bach tua'r un oedran a'n plant ni. Yn un o'i llyfrau hi, Searching for Sunday, dyma mae hi'n rhannu am Swper yr Arglwydd. The church is God saying, I'm throwing a banquet, and all these mismatched, messed up people are invited. Here, have some wine.
This is what God's kingdom is like. A bunch of outcasts and oddballs gathering at a table. Not because they are rich or worthy or good, but because they are hungry. Because they said yes. And there's always room for more. Nawr os yw'r geiriau yna, os yw addewid yr arglwydd bod e'n dod at y blinderog a'r chwythog, bod e'n dod at y toredig, bod e'n dod at bechaduriaid sydd ie wedi gweld ei hangen, yna mae croeso i chi ymuno gyda ni heddiw yn Swper yr Arglwydd. Ond cyn i ni ddathlu Swper yr Arglwydd gyda'n gilydd, dwi am i ni baratoi yn hunain drwy gyd ganu y credo apostolaidd. Ac os ych chi heb gael amser eto i ystyn, bara a gwyn neu unrhyw beth arall wneith y tro, yna dyma'ch cyfle chi. Gewn ni adrodd y credo apostolaidd gyda'n gilydd a dychwelyd mewn munud i ddathlu Swper yr Arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad dros dragwyddodau, yr un sy'n creu pob dim, holl alluo. Drwy dy sanctaidd, cenhedlaeth Grist yma, Iesu'n gwaredwr, credu na fynyw dad sanctaidd, credu na fynyw y mab, credu na fynyw yr ysbryd, fynyw sy'n dri yn un, credu na fyn yr atgyfodiad, fe godaf gyda gef, fy nghyffes i'w harddau.
Crediw na fy niw dad sanctau, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n druani, crediw na fy yr atgyfodiad, fe godaf gyda gef, fy nghyffes i'w harddenw Iesu. Crediw na fy mewn byw'n dragwyddol, crediw na fy ngwrifdod mair, crediw na fy mewn byw'n dragwyddol, crediw na fy ngwrifdod mair, crediw na fy mysaint mewn gymindod, ag yn dy eglwys lan, crediw na fy yr atgyfodiad, a Iesu'n dod mewn bri, fy nghyffes i'w harddenw Iesu. Crediw na fy niw dad sanctau, crediw na fy niw y mab, crediw na fy niw yr ysbryd, fy niw sy'n druani, crediw na fy yr atgyfodiad, fe godaf gyda gem, fy nghyffes i'w harddenw Iesu. Fy nghyffes i'w Wel, croeso nôl i chi at Swper yr Arglwydd gyda ni bore yma. Gadewch i ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, cyn i ni droi at y bara a'r gwyn nawr, gad i ni gyd yn dawel i ni'n hunain, gyfaddau, cyffesu, dweud sori am y beiau a'r pechodau sydd yn bywyd. Ond i ni'n diolch yn bod ni'n cael dweud sori o flaen y Duw sydd wedi maddau pechodau ddoi, heddiw ac yfori. Felly yn bod ni'n dod at y bwrdd yn anheilwng, i ni'n diolch fod marwolaeth Iesu ar y groes yn cyfri ni yn deilwng trwyddo fe. Amen. Nawr, ar y nos Iau ar wythnos y Pasg, fe nath Iesu Grist sefydlu Swper yr Arglwydd. A dyma sut mae'r hanes yn mynd yn Efengil Luc. Yn gynnar y noson honno, eisteddodd Iesu wrth y bwrdd a'i apostolion gyda gef. Meddai wrthyn nhw, dwi wedi edrych ymlaen yn fawr at gael bwyta'r Swper Pasg yma gyda chi, cyn i mi ddioddef. Dwi'n dweud wrthoch chi y byddai ddim yn ei fwyta eto nes i'r cwbl gael ei gyflawni pan ddaw Duw i deyrnasu. Yna cymerodd gwpan o win, adrodd gweddi o ddiolch ac yna dweud wrth ei ddisgyblion. Cymerwch hwn a'i rannu rhyngoch. Ac felly, i ni yn cymryd gwin fel symbol o waed yr Arglwydd Iesu Grist. Yna cymerodd dorth o fara, ac yna ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, ei thori a'i rannu a'i roi i'w ddisgyblion. Felly, da ni hefyd yn cymryd y bara fel arwydd o gorff yr Arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni blygu pen mewn gweddi eto. O Arglwydd Iesu Grist, ni'n diolch i ti fod y bara a'r gwyn yn atgoffa ni ynglyn â'r aberth est di trwyddo, mwyn i ni gael maddeuant ac mwyn i ni gael bywyd. O Dduw Dad, wrth i ni ddod at y bwrdd yma, gad i ni ddarganfod y bywyd newydd yna yn o ti. O Dduw Dad, ni'n diolch am dy gariad i ata ni,
Ac yn arbennig i ni'n diolch fod yna fodd i ni orffwys a hyd yn oed dathlu yno ti, hyd yn oed trwy'r hyn i ni'n brofi ar hyn o bryd. I ni'n diolch yn bod ni, fel dy bobl di ymhell ag agos, bob gwlad a phob iaith yn gallu uno gyda'n gilydd yn yr iaith gyffredin yma, iaith y bara a'r gwyn, a dathlu beth wyt ti wedi wneud a beth wyt ti i ni. Amen. Felly diolch i chi gyd am ymuno gyda ni bore yma, a gewn ni orffen yn Oedfa bore yma drwy ganu emyn cyfarwydd. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengil. Amen.